Chini para khai borok swkal kolop kha. Ta. Hwnkhe chwng bo bongno jobordosti khe chwng khaya. Borok se sao. Ang no khayo. Ang no agun di hinwi sao. Hwnkhe tei kaisa bo sao bini bumung. Tei kwnwi pho borok. Khakla se bulaima sima kwrwi tongthok laimani, tongthok laimani hinwi. Hwnkhe abono chwng ma bichar ma khaikha, ma salaikha ta parani borok. Tak chwng bwtwi khe tong chanani. Tei se chana tong kho hinwi sao. Chwng yakar maya thwina bo kasuka ang yakar maya hinwi. Bo manwi order khemo se naigadi Flipkart o. Ma phai. Akhe se da rio naigadi. Potrika do se. Zoom khe di. Ba khe rio saban. Saban duita rio matro. Omoni dam khe 1600. O swkal burasa borok hamya hinmani belaino kirima singcha, borok bai borok kwthalai maya, nasiklai maya, kamio walai sulai mangse wngmani nuknai. O swkal kokthai thaisani dartwi. Chwng tamoni atwi kok sakha hinba, Sidai thana bai khopjak Ramsatu parani laithani salo kaisa nukhungni bihik bwsaino biri chawi thwi thangkha. Tangwi hinkhe kamini luku bai swkalni majra bihikno berlai tongma dartwino ulo bihik bwsaino kamini lukuno lachima dartwi bihik bwsaino bithi chawi thwi thangjakha hwnwino kok kasawi phaikha. Phiyaba o swkalni majra berjaknai bihik bwsai thwima ulo kamini lukurok social media nukjagwi kok sapaikha. Kamini cherai khoroknwino swkal kolbai ulo borok sakchasung goisio, abagwi chwng borok kunu phano khaiya, kamio ta tongdi hwnwi simi rikhlaio. Borok kamini kutulia karwi tangwi sakchasung bithi chawi bihik bwsaino thwina nangkha, amle kebo chwngbo sai manliya. Bisi kwdwma swkangbo o majra berjaknai bihik bwsai tokma kari kamini luku bai swkal hwnwi rikhlaijagwino tabuk chini kamio phaiwi swkal kolop tongphaio. Aboni dartwi se chwng borok kamini rikhlai hwnwino kami amchaini lukurok tabuk salai tongkha je majra berjagwi sakchasung thwinai bihik tei bwsaino. Abo hai kokrokno khwnai sabo kaham tei hamya sanani belaino thugo. O swkalni majra berjaknai borokbo lachimung kotor manwino bihik bwsai bithi chai thwikhana. Because agi se waisa swkal hwnwi kamini rikhlai horjagwi oro tongphaijakmani. Tabukbo haino hai se swkalni majra berjagwi tongo hinkhe ba o majra berjaknai ba lachi sinaino bwle. Amo hai kokrokno nukwi khwnai chini uansukma mote hinkhe je swkal kolopnai borok kunu dino buini sako habwi ang se swkal ani mung atwi ang se kolop hwnwi sak saichung hamya dunam khaikhala kahai wngjago. Je swkalni majra berjaknai borok kubui se swkal wng tongkhu khe borok le tabuk tomung chamung ama hakhe bihik bwsa eba nok nukhung nijini bwsa bwtwi takhuk bukhukno yakarwi bithi chawi je thwikhamo ba. Nangkha hinkhe kami para phano se yakarwi thang mankhamu. Haiphano je swkalni majra berjaknai borok hinkhe waisa waniya bar bar lachimung kotor rijakma dartwi eba lachimung kotor manma bagwino o bwrwichwk bai bura boisono bihik bwsai bithi chawi thwi thangjakha. But je real swkal hinkhe tabuk phano se thwiya kuna gana ginino borok bai baksa kwthawi milowino kwai se aram khe kok thanda khe sawino berwi tongkhana. And je swkal kwrwng swkal kolopnai kunu dino borok sak saichung mung nawi swkal ba gosi glak. Jephuru phano kami amchaini kwrwi bigra eba jotoni slai borok norom kebelo nasigwi mangse mung kaiwi eba mung berwi swkalni majra bermani nukjago. Abo hinkhe chini uansukma kok se chwng norok sao. Haiphano norokni uansukma kok le tamo abo le chwngbo siya. Abagwi norokni uansuk kokno bahaino bwkhani je tongmani kaham hamya kokno comment khe sana ta pokdi. Tei kebo khaiba bwkhao chongwi phano tongkhana. Nwng swkalno siniya kho, kubuino swkal tongo hwnwi. Abagwi chwng sanai, o swngcharo kaham tongkhe hamya bo sure no tongnai. Tamo khe hamya borokno romnani amswk easy kwlaiya, je real swkal kunu dino sak saichung ang swkal ang se bono kolobo hwnwi gosi glak. O kokno se chwng sana naio o video ni bisingtwi. And tei kaisa kok wngkha, o swkal kwrwng montro kwrwng hinjanai borok ba Tiprasa bai Tiprasa simi da hamya chaya khaiwi eba bwtharna rwlai tong siba, buini borokno khe tangwi jatu montro bai eba swkalni jatu montro bai mungsa khlai maya wngba. Chwng bai chwng hamya chaya khlai tongmani slai Tiprasa dophano je swkalgwi tongnai borokno bo jatu montro bai kolob baidi. Mora swkal hinjanai rok eba o mora swkal rok nangma jaga hinkhe boni jadu montro kunu kamo chukya eba kunu samungo chukya haino chupchap wng tongmio. Hai nang nungya borokno tamo swkal pho montro pho haibo chwng bai chwng simi derlai tongma nukjago. O swkal kolobma jaga majra berwi thwilai tongma nugwi lukurok kainwi kaitham comment khe sakha. Takhuk Peters comment khe sakha, swkal rok kunu dino ang swkal hwnwi saya, buino kobolwi phano ang swkal hwnwi phunukya. Abo khwlainai rok buino silwi khwlai chanai rok se. Mane khe je swkal rok kunu dino sak saichung swkal hwnwi gosiya, borok niji swkal rwngwi swkal khlai tong phano, o tei khoroksa borok se mung silwi borok khai swkal bai montro bai thwngwi tongo hwnmani kok ta. Chini next comment chwng nukha, Chokheleng TV News bo swikha, je buino swkal chongnai, bo se teibo swkal kotor kuk. Mane kha kebono phatsa swkal ta chongdi, buino chongmani slai nijini sako phano bo se wngna, i bo se wngna, bo se wngna, ama hai khe mane bwkhao chongwi mano, ama hai borok phano wngwi mano hwnmani kok tei bini kogo. So chini dara Baitol tei mwnaisong norle abono twi tamo sana muchung, norni bwkhani kok bai comment khe sana ta pokdi. Ok, phadi chini next update ni bwkhago. Puilano sarinai online o manwi paina swkang o video special norok kaham khe naidi joto buji manai. Norok kebo Facebook or Instagram rogo jesa manwi ni product nukmano phatsa click khai a product no ta paidi. Tangkhe hinkhai abo Facebook or Instagram rogo kwbangma fake scam choli tongo. Laithani salo khoroksa mwnai Joel Reang bini kami wngkha Kuaiphang bwkhago. Bo bo haino online tei scam khlai khibijakha. Bomtwi khe hinba e mwnai Facebook thwngwi tongma jora bini aro kaisa video nukjakha. 1600 rang baino mobile stand ekdom naithok kaham manai dati phat phat order khlai paidi hinwi no bini aro kaisa video ads amo hai nukjak phaikha. A bagwi e mwnai Joel Reang o manwi product no nugwi chachama logi logi no link o click khai order khlai rikha. And aboni koyek din pore no o manwi kubui kubui no deliver bo wngkha. But jephuru e manwi product no khulugwi naimale mobile stand le kwswi kwrwi package ni box bisingo Vim sapan kotor simi duita dajak mansu. Abono kunu khnakha, jephuru o manwi deliver wngwi packet khulugo, a jora bisingo kunu se kwrwi sudu Vim sapan simi kani kotor kotor khe dajagwi mankha. Belai no uanama singcha tei tamo sachinai. Yang khe o manwi ni dam 1600 rang. O sapan 20 taka damni duita total 40 takani manwi se dajak. But o 40 taka damni manwi no se 1600 rang rwi paima kwlaijak sio. A bagwi e mwnai Joel Reang chini video ni bwkhakni joto Tiprasa lukurok kok kwcharkha, bo online tei manwi paiwi eba manwi order khlai thokokjakma kahai kebo ta thokokjak tong hwnwi no tini o video khlai rikha. Mane Facebook or Instagram rogo ads nukmani amono phatsa believe ta khaidi, jodi manwi paina muchung khe official site tei manwi paidi hwnwi no jotono kok kwcharkha. So norok bo hwnkhe o mangpili kisa nai naidi and video no share khlai joto Tiprasa no kaham himya piri phunugwi rikha khe belai kheno chanai tei je o mwnai Joel Reang thokokjak hai khe tei kebo ta thokokjak tong. Bo manwi order khemo se naigadi Flipkart o. Ma phai. Akhe se da rio naigare. Potrika do se. Jun khedi. Newspaper o se da ri samaya. Ba khe rio saban. Saban duita rio matro. Omoni dam khe 1600. 1600 taka bo duita ni. Kehani aste so wngkha na 800. Ang order khema khe Insta follow kheyo stand, abo mobile ni stand video khe ma. Abo se bo saban phaio saban. Khe abo ta khelai di, ang dei khe wng nang na joto nai lega di he. Saban rio. Bondo khe. Saban dayo, saban, saban nai gre. Saban dayo msa. Ma chunai se bo. Bo. Re. Pura order khemo. Facebook o se post khe di. Ai khe Flipkart o post khe di. Abo khe bang te frog cha thanga thu bang pho.